Tillbaka Frimar, komma! Frimar, flott skotthjálp! Nej, var han kommit? Nu sitter där och skott i mig. Kasta med dig, Frimar. Kasta med dig. Skjuta av hela. Anna.
þarna. Þetta með Jógríman! Já, flott hugsun! Hjarta, sett hann hóðan á markið bara! Já, flott þarna, Patrik! Glæsileg vörn hérna. Óttu Frímann. Góð barátta Frímann. Góð barátta Frímann Geir. Koma tilbúinir. Tilbúinir bláir. Uppnað, þarna já, vel gert. Þetta með þér. Tekur þarna Frímann, vel gert! Já! Já, sjálfur!
Joo, en tiedä kertaa tuosta. Kom bara till blåer! Avfram sådana! Bara rolig blåer, jag kan inte driva ykkur! Terima, terus terusin! Total nih! Fokus! Let's terima! Ja, kom stå! Ja. Bara rolig igen, halda honum, bara halda, vel gert. Góður strákar, bláir. Koma í Jón, Jón! Vel gert, Jón! Sjálfur! Og sér yfir núna! Já, sett hann yfir!
Ha? Villi, viltu byrja? Nei. Júlía tók í. Ég var að röfa, ég voru ekki getað tíu. Hérna, þá ertu bara, þú veist, bara aðalega bara rólegar hreyfingar, þannig að maður verður ekki sjónvíkjana horfaði. Þú veist, það er þetta svona inn og út, en bara að gera það kannski bara lítið, sko. Það er ekki alltaf að vera svona inn og út, heldur bara, þú veist, þú er bara aðeins leiknið með þetta og sem fyrir þess. Síðan, sko. Guldsúman að... Það er séð, þú veist, það er ekki mikið að vera eitthvað. Já, svona, já. Otto, náðu vesti niður, það eru græn. Ísak, farið í skæri bara steinu með hann, upp í 2. Svo sem tapar fyrir vesti. Já, það er líka að græða þetta þegar ég skora. Bortið fyrir vesti. Já, hérna sko, það var fjórið, Gunur. Og ef þeir skora, þá breytir upp skorinu hérna. Og svo eins og næsta leik. Ekki svona bróttið það, ekki þá +1 líka. Já. Svo í næsta leik. Ég skrifa það bara. Og þá skrifar bara hérna þó. Ok, já. Þetta er mynda. Annars kallar frá mig, ég hoppaði að voru. Þetta leikir það eitthvað. Aðalmáli er að líta á starta. Ef þú ert ekki að líta neitt á vél, við erum í live. Núna.
ekki haft upp með lína, sko. Öskra það.
Já. Ok.
Alli! Á ég að skrifa bara 2-1 í vító eða? Ok. Sigurvegari í C-keppninni eftir sérstaklega frábær úrslitakeppni og spennandi er KA 4. Til hamingju. Það er að stinga upp í flotta mynd, reyna myndaliði. Það er rétt með það. Einhvern helmingur, gaman markmann, markmennir, Veit hérna, strákar. Hver er bestir? KA! Hver er bestir? KA!
Búi, maður setja á tökuna. Heima. Ég sést ekki. Að taka eistinn, hann er stærsti. Við getum líka takið hér.
Er eitthvað að grínast eða? Drífið ykkur? Út? Hvað er út?
Já.
Ég
Það
tánum.
Tómas fram, hóttið. Gylfur!
Vörðunni!
Hold
stúlkar, duglegir áfram. Hörðu. Flott vel, stúlkar, áfram. Áfram, stúlkar.
strákar, flott jökk og djúlir, áfram. Það er ekki hægt að. Þetta er flott barátta Völsungar, alltaf áfram.
Halda áfram eins og galt, Úlfur!
Fram til mér! Flott vörn, Vossenberg, klára leikinn! Góð barátta. Fín barátta áfram bara. Infield. Fram. Innan aftur. Góða tilbúinir. Fram. Innan aftur. Ora botamos.
Ég-keppninni Tindastóll föt formálsför eftir mjög flotta frammistöðu. Þannig að hamingju strákar, þið eruð vel að þessu komnir. Gjörðu vel. Svo er það alveg must að gera smaklega flottan ísbyrðina. Allir saman að fá helmingurinn neðan. Endur og þjálfarar líka. Strákar, við erum með standa á umhverfum með langsum.
var í sundi.
Johan! Iya!
Nei, hold fram!
Kom áfram! Jimmy.